Бери, бери. Так, это вам. С днем выборов. Андрей, ты расписался? Что за вас? Руки.